Thaum sij hawm sawv ntxov. Mus yog dab laug Paj Kuam. Ob tug ntxhais mus nrad los? Zoo. Tus no ces yog tim dab laug. Cov no cov yawm yij thiab las as, yawm yij tag nrho tiag. Xav hais tias cov pob laus thiab no pob kuj tsis tau laus ne. Tau laus kiag li. Los ua neeg dab laug ntshai kiag. Teb chaws no mas ua tshais no mus ua liaj ua teb tsaus ntuj mam los tsev xwb. Nej nyob tim nej ua tsob tw coj lug noj, peb nyob no peb tsis tau tsob tw noj. Peb ces peb tsis muaj ib tsob nplej ib tsob pob kws li os, peb ua hauv luam hauj lwm ces peb mus yuav noj ib lub dos ib lub kua txob peb yuav noj xwb os. Peb mas yog los txom los ntshe yeej yog nyob lub hab os. Yog. Peb nqa khoom los tau ciav. Lub no loj nqa. Tas los. Kuv mloog lub tsheb nrad, lub tsheb nrad vaj no ces nej nrhiav cov tsheb pem no. Nim no nws nyob deb tuaj ntshe nws tsis paub qab ke na. Ces nyob ntawd. No yog dab laug Pov Kuam lub tsev na. Sawv daws sib ncaim sib ncaim, nws kuj los pab koj ua tau nws ib lub neej zoo, ua tau tej vaj tej tsev zoo li no. No yog dab laug Pov Kuam lub tsev na, nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab. Cov me nyuam no koj cov los dab laug? Ho ob tug tod ne? Tus tom no kuj dab laug tus, tus ntawm no yog niam hluas tus. No ces yeej kuj yuav niam ua txiv tag nrho li. Nws kuj muaj ib lub TV, kuj muaj hluav taws, fais fab. Nws kuj yog cov no tag nrho no puav leej yog cov nra xwb, tsis yooj yim. Peb yuav mus ib qho dhau ib qho los yeej ua kev nyuaj siab rau sawv daws tshaj plaws hnub no. Ntawm no yog ib ncig ntawm dab laug Pov Kuam lub tsev. Ntxhab ntxhab li na, lawv ncaws ua tsag li no coj los teeb ua tsev xwb. Tu siab tshaj plaws peb Hmoob nyob txog qhov twg los tsis muaj av nrog luag nyob, tsis muaj teb nrog luag ua. Cov taws, lawv cov taws lawv nyob rau qhov no, lawv txiav cov luaj ntiv tes ntiv taw li no coj los rauv xwb. Cov loj luag yeej tsis pub txiav, luag tsis pub ntov ntoo. Yog li no lawv tej taws cov luaj ntiv tes ntiv taw xwb. Tu siab tshaj plaws, lawv ua lub neej yeej zoo lawm, tiam sis tsis muaj av nrog luag nyob, tsis muaj teb nrog luag ua. Luag taw tej niag phab toj rau peb Hmoob los mus ua vaj ua tsev, tsis zoo li Nplog, yeej tu siab kawg nawb. Lub tsev mov yog lub no, dab laug Pov Kuam nkawd lub tsev mov. Tsev mov ces tha mab nras txawm hais tias zoo li lub cooj qaib los luag hu hais tias lub tsev mov lawm, yuav tsis luaj twg. Lawv cov taws tib co me me luaj ntiv tes ntiv taw li no xwb, xyov yuav ua li cas rauv, ib leeg ib tsag tab sis tib co me me xwb. Lawv tej tsev kuj nws puab xis mas pob zeb li no zoo kawg, tab sis ntxhab ntxhab li no na. Ob tug me diab quaj quaj saum no hu hu cov phooj ywg nyob sab nraud. Cov nyob sab nraud lawv kuj los coob kawg tiam sis lawv los tsis ti li, lawv los mus nyob ntawm tej saib. Lawv tsis yog ib tug tib neeg lawv yuav los tso tau. Lawv tsuas yog los quaj koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb, xyov lawv hais lawv ib co lus tu siab tshaj plaws li, tiam sis yus tsis paub xwb. Tej ntawm no tsag ntxhab ntxhab kawg, lawv muab tej txiag tej los thaiv es lawv ua khawb av los npoog rau es kom zoo ua tsev xwb na. Dab laug Pov Kuam lub tsev mov, ntawm no yog dab laug Pov Kuam lub tsev. Lub tsev vov vuas luaj puab pob zeb zoo kawg thiab, tab sis tsis muaj av yuav nrog luag ua si li ua qhov av no yog khawb ua tsag li ob tawm neeg mam li tau qhov nyuag av coj los ua txawb lub tsev nkaus nkaus xwb. Ntawm no yog sab pem qaum tsev uas puab ua tsag. Ntawm no yog nram qab tsag tsev na, nws kuj muaj ib nyuag qhov seem li no yus tau rau tej lob tej ub tej no. Tej lub zoo zoo tom no yog lawv ib co neeg Hmoob, tab sis yog tus nais npab tus coj lub tsev. Ntxhab ntxhab ib yam, tiam sis lawv muaj nyiaj lawv ua tau tej lub tsev zoo zoo li no, tej qhov rais los lawv rau cov ntsa zoo zoo li no xwb na. Yeej zoo lawm, hais txog lawv ob lub tsev uas cov uas lawv neeg zos, cov coj tswv zej tswv zos na, cov no lawv ob lub tsev no yeej zoo kawg li lawm. Xav hais tias yus mus txog sab hauv los yuav npaum li uas tsev zeb tsev tsua zoo npaum li no. Tej puag tim no yog lawv tej teb. Tej no yog txiv cuab thoj xwb. Ua toj roob hauv pes puag pem lub roob puag ta uas kuv tsom pem saum ncov saud yog dab laug Pov Kuam qhov teb, nws hais li ntawd. Es yog yuam txiv muab rau nkawd ua tim thaj hav zoov zoo zoo nkauj tim no uas muaj ib tsob maj phaub nyob rau tim no, lub tab laj nyob hauv, lawv hais li ntawd. Nyob rau qhov no no, lub tab laj nyob rau hauv plawv zoov no. Tab sis peb tsis muaj sij hawm, peb tsis mus ncig. Hav zoov zoo zoo tsaus nti. Tej no puav leej yog txiv nkhaus taw, lawv cov txiv raum npua. Dab laug Pov Kuam nkawd cov taws los tib co me me luaj ntiv tes ntiv taw. Saib txog tej taws no yeej txaus tu siab kawg. Nkawd lub cooj qaib Lub cooj qaib me nyuam, lub me nyuam cooj qaib no lawv ua rau lawv cov me nyuam qaib. Lub tsev mov no yog yim uas ntawm no uas puab rau qhov no lawv lub tsev mov. Tsob ntoo loj loj no yog txiv quav miv. Cov nkauj npua no yog dab laug Pov Kuam nkawd cov. Nkawd puav leej yug npua, muaj niam npua, me nyuam npua thiab qaib npua coob. Lawv nyob rau qhov no, lawv puav leej tu qaib tu npua raws li peb lub neej cov laus ib txwm kheev nyob rau ntuj qub qab. Nkawd lub cooj qaib, lub no yog nkawd lub cooj qaib. Cov tsaus ntub nti li no yog txiv raum npua los yog txiv nkhaus taw. Nws nyob rau teb chaws no, nej cov me nyuam sawv daws saib, nej ua yam twg nej yuav tsum rau rau siab vim peb cov Hmoob peb txom nyem heev. Nej saib saib mas tej me nyuam luaj li no yeej tsis paub mus kawm ntaub kawm ntawv, tsis muaj ris tsho hnav, lawv txom nyem kawg, niam txiv yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav noj nrhiav haus qhov twg. Yog li no peb yuav tsum muaj siab muaj ntsws ua neej nyob, peb yuav tsum tau mus. Nej yuav kawm ntaub kawm ntawv yuav tsum tau kawm tiag tiag. Peb cov Hmoob yeej txom nyem tshaj luag lwm cov neeg luag tej mab tej sua vim qhov peb tsis muaj daim av, peb tsis muaj vaj muaj tsev, peb nyob rau pem roob, peb yeej txom nyem tshaj plaws. Nej cov me nyuam txhua tus nej tau saib daim movie video no, nej yuav tsum tau paub txog hais tias peb cov Hmoob peb txom nyem npaum li cas. Li tus niam tais no nws, koj saib seb mas niam tais koj muaj pes tsawg xyoo los? Los ces 60 70 los ces koj yeej tau nyiaj, koj tau me ntsis nyiaj laus thiab poom? Thaib muab los? Thaib muab nej ib hlis twg no Thaib muab pes tsawg os? Ib hlis cov neeg laus tes 600 npam los? Zoo thiab los mas. Suav lawv ho muab me me coj los pub rau nej. Ntaub ntawv kho mob tej zaum lawv yeej muab dawb rau nej thiab los? Lawv yeej muab dawb pub rau nej thiab na puas yog? Kav liam mas, puas txhua txhua tus neeg hu ua neeg laus peb cov Hmoob tau txhua txhua tus poom? Cov muaj ntawv thiaj tau thiab, cov tsis muaj ntawv twb tsis tau. Ua li los? Peb cov lug no qhov tsua lug puab pheej tsis ua ntawv, ib co mus Meskas lawm puab nyob tim peb muaj ib tug kuj los laus twb tsis laib, puab twb tsis muab hab ne. Ua ntawv no ces yog ua ntawv mus cab rau lawv hais tias yus, yog neeg Thaib ces lawv muab, yog neeg tsis tau muaj npab ces lawv tsis tau muab. Yus yog neeg Thaib ces lawv muab lawv yug no los? Ces lawv muab 500 xwb tes, lawv muab 500 tes ua tes lawv tas lawv nce 600 tes lawv nce 600. Ua li mas zoo mas, yus laus ces ua tsis tau ces tau li cas los lam noj li ntawd os mog. Tsis mog ces nyob li tus me ntxhais pem toj pem ne nws puas tau mus kawm ntawv los tsis tau? Nws mus lawm los nws muaj pes tsawg xyoo? Ces nws kuj mus kawm hoob ib lawm yom puas yog? Hoob ib kuj niag tsis mus tsis tshua mus, pheej nws niam pheej muab coj ub mus ub mus no, nws tseem nyob a nub npa. Peb txoj kev kawm ntawv no tej niam tej txiv yuav tau pub cia kawm os mog. Me me no twb kawm, Los, thiaj nyob na puas yog? Niag pem no tias yog niag ntxhais mus yuav txiv, niag txiv muab niag txiv nrauj, niag niam mus yuav tuaj tus txiv, nws ho nrog peb nyob kawm ntawv. Muab sau tseg rau nej na puas yog? Ua li mas ua chawj mog. Nej yog Hmoob dab tsi ne yom? Yog Hmoob Muas no los? Ua li mas zoo siab ua tsaug ntau tau ntsib neb os. Ua li mas. Ua li, zoo siab, ab tsi zoo siab kawg. Nej khwv khwv li os, ab tsi noj txawm peb txawm tsis los los nej kav tsij noj mog. Khwv khwv li, nej khwv khwv kawg kiag li nej. Khwv khwv li tsis txhob mus xav hais tias ua tau yuav coj peb, peb ces niag neeg taug kev xwb ces ntsib twg noj twg lawm li xwb os pog. Tau rov qab los sib ntsib tom ntej na mog dab laug na. Peb los peb cov tau los peb haus ntej tso peb ho cia rau lawv yog na. Ua tsaug thiab mas, nej sawv daws tus leej txhua tus ho ntsib kuv hnub no. Muaj txoj hmoo peb kuj los rov sib ntsib sib yam ntsib seem na, yog tus qub tiag, tsis yog npau suav yog tiag. Thov kom muaj txoj hmoo peb ho rov sib ntsib mus lawm yom. Ua li dab laug, kom nyob txoj sia ntev dhawv nyob ntev ntev mus, rov sib ntsib dua. Kuv nyob teb chaws no kuv kuj mloog nej sawv daws moo, nco nej sawv daws kawg nkaus. Li dab laug, yeej paub kawg koj ib leeg nyob, peb yeej sib hlub sib hlub, sawv daws yeej sib pab muaj txiaj muaj ntsig, nyob ua ke rau thaum tawg teb tawg chaw, yeej pom tias peb yeej sib hlub kawg. Lub teb lub chaw tsis thaj yeej sawv daws thiaj li tawg ib me ntev ib qho nyiam peem nyiam. Ces li cas los koj los ua tau koj lub neej, nws ho tsheej cuab ntshe yim. Peb sib ncaim yog xyoo 75 los txog hnub no. Ua tsaug thiab qhov uas Cov no yog ib tug ntawm cov lam npua tsiab. Tej zaum tus no yuav yog lawv tus lam npua tsiab na, tus no. Qaib yeej khiav nruab qees tom tej. Cov zes qaib no mas puav leej qaib puav leej puag qe hauv txhua tus txhua lub zes na. Ib teg thiab ib, yog los nyas ntawd, saib ib, ob, ok. รถได้ไหม ผมพอกลับรถได้ก็เอาหัวออก มันจะง่ายกว่า ถอยหลังออกยากมากเลย Rov qab nqa nra rau hauv lub lus. Lub no yog lub thauj peb pog Npab Kes Tshias Kham yuav mus xyuas txiv lub qub qua vaj qua tsev. Peb yuav mus Npab Kes na, mus Tshias Kham, tab tom mus. Tus mus ua ntej tom no yog dab laug Pov Kuam coj peb kev mus qhia hais tias yuav mus qhov twg rau qhov twg vim peb paub tsis zoo thiab. Tus uas coj peb mus no los nws paub tsis zoo thiab ces dab laug Pov Kuam thiaj ua tus coj na.